Alhamdulillahil qaili fi kitabihil karim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'du. Nanda Tuan Guru Haji Nurul Anwar, Bapak Camat Janapria, sanak Kepala Desa Durian yang terhormati, musayyi'in musayyi'at rahimakumullah. Seniman dewek tiang matur maraq sekali enten tiang saq tetugasang baru, tiang matur takziah, kali sekali tiang nunas pelungguh sami, tiang sareng-sareng sama-sama mendoakan almarhum Amaq Raini niki. Karena maraq sekali manik Nabi, lamun tuan ninggal wah mate, nanggang jari kekeloran tedoe, ya. Nika mawinan dewek dawekang pelinggih sida senamian. Tiang ngiring, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bihaqqi Muhammad wa ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la tu'adzib hadzal mayyit. Allahumma bihaqqi Muhammad wa ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la tu'adzib hadzal mayyit. Allahumma bihaqqi Muhammad wa ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alla tu'adzib hadzal mayyit. Allahumma tawaffahu alal iman. Allahumma tawaffahu alal iman. Allahumma tawaffahu alal iman. Matur terima kasih. Yang kedua, ya, tiang nunas, ya, pelinggih desa sami, terutama dan Podandak dan sekitarnya, bahwasanya almarhum Amaq Raini niki dengan bagus, nggih? Nah, bagus. Ada laeq-laeq, kadang sate Podandak, ya, dah, jadi lokatiran. Anak, loudspeaker laeq, ada mana tikar laeq, kenceng ngaji ke Podandak tahun 70. Mana araq mini-mini. Patas dia doang, lengan niki leq, apa aran, kokoq punggung. Penjait-penjait, kance. Saya turun rumah, ya, kance. Nah, saya pada ni orang selamat, insyaallah. Kebetulan juga, uiq mate almarhum niki. Wis jam pire to? Jam 5 sore jelo Jumat. Nah, ya tu agat bedareng. Ya manik Nabi, sai-sai mate jelo Jumat syahid aran. Mana syahid? Den araq napi-napi. Tekubur, nenten araq azab, nenten araq soalan, nenten tejepit siq kubur. Ini pengertian daripada syahid. Sai dua niki asal mate Jumat syahid aran. Walaupun maling nanti. Jumat mate maling, syahid secara zahir itu. Itu kan semuanya kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala kan. Nah, niki nggih. Nah, Bu, mate senu manik Nabi araq empat kelas mate. Al maut ala arba manik Nabi. Araq empat macem mate ni. Mautul fuqara, mate jeleng. Wa mautul agniya, mate sugih. Wa mautul umara, mate dadu, Pak Camat, kepala. Dengan umara. Wa mautul ulama, mate Tuan Guru Haji Nurul Anwar. Dia baru puji mate dia bandan hadis sabar. Wa mautul fuqara raha. Alamat mate miskin ya Allah. Ya apa? Ya apa yang darah kebedoin tu? Apa jawab dada? Dia kena rohah, bahasa Arab itu molah. Yang mana miskin tu bahagia, pada kena di sakinah. Nggih, sakinah. Malah wa mautul agniya hasrah. Nah, lamun dengan saq duit kepeng dia mate beda ribut. Urusan dia dia. Jelas kepeng miliaran. Balen beronjo, mobil mewah, seninen balu, gila. Itu jangan apa. Nah, sangkaq deh. Side sami, nah, ni misalnya kepeng-kepeng ni, girang pekendeng. Lebih-lebih, ya, manik Nabi, gerahana julu malem, malem Kemis, gerah. Gerah bulan, nggih. Ya, manik Nabi, banyak-banyak kamu bertobat dan bersedekah, manik Rasulullah. Dan Haji Abdullah, duit kepeng, girang pekendeng, dan kapelit. Endah tiang lolon tering anu, Rasulullah, apa aran? Tering petung, lah bekelikik. Dia kena ni di Marbang. Aran 2 bulan. Ini tu sering kokong saya ngepe. Dia saya ngepe, buang ke doang. Ya, langgar anu, langgar. Nah, niki nggih. Nah, dengan miskin nu duluan kena surga 500 tahun. Itu dengan sugih 500 tahun. Gila. Lah, luar biasa 500 tahun nggih. Ya, ini dateng dosa sugih niki. Ane ini pendak di surga pendak, wah sira 500 tahun. Namun jarak tiga dengan pendak di surga. Fa ni'ma ajrul amilin, nang nikmat ya. Ampun nike saq 500 tahun, saq murah. Girang bersedekah, girang beramal, rajin ke masjid, sholat, nggih. Ya, 500 tahun. Nah, lamun cicing, nah, kamu main cicing. 1000 tahun nie pun dateng. 1000 tahun tuah gatiang ke surga nie ulin dateng neng kelam-kelam. No, lah, sila. Nah, Abdullah, saya sepuh sahabat Abdurrahman bin Auf, paling sugih. Ilang jelo pakai kepeng nike 400.000 dirham. Ilang jelo. Paling muri dalam surga. Kemurah. Muka alim saq cicing. Malik cicing ndeq awak, ketimbang kadu pindah. Pejes sekeq 15 jelo kan. Oro. Serat leq kelokok. Padeq sisik di teraging, serat leq kelokok cara lain kan. Salah. Lima, dengan empat dia longkok. Kenapa? Inilah kelebihan-kelebihan daripada tiang ngiring girang pekedeng due banding ni, ya. Masjid, ya, anak yatim, di Anissa, ya beda Banten, saya mah, ya. Nah, niki sami. Jadi mudah-mudahan tiang pelinggih samian, insyaallah, tiang ngiring sareng-sareng munas Allah Taala, mudah-mudahan tiang ngiring terombo umur, insyaallah. Kenapa? Masih lueq salaq ke Allah Taala, masih kurang kakilan cara kasar, dia tegading, dia pengen gadingan mati. Nah, oleh karena itu, sangat bahagia, sangat aget tiang sami jengke jelo niki, masih tiang ngiring kican sehat walafiat kali umur. Daweg dari manfaat. Kita berpacu, tiang. Emet tengah bang, masjid, pelai, sholat di masjid. Nggih. Emet tengah, udah peker pengajian, pelai, lalu ngaji. Penuh. Ngira, aduh, lansotan. Udah putih doang. Mana lamun tengah bang kecimot ya, aduh. Masih no pendam, oh, ni, hari sudah. Anu kepanas gua, nggih. Coba tiang kam jok masjid. Innallaha wa malaikatahu, pelai terus. Ini payah bersila. Nah, niki manusia-manusia zaman niki. Insyaallah, mudah-mudahan tiang bisa mijak. Anit tetap manfaatkan sisa-sisa umur niki, nggih, untuk memperbanyak bekal amal soleh. Sekali-sekali almarhum Mak Raini mati syahid. Kenapa? Mati jelo Jumat. Uiq tu mati. Jadi mati seno dia kan. Kata manik Nabi, "Man mata," siapa yang mati. Jadi, uiq jelo jam 5, berarti masih Jumat, uiq, nggih. Nah, insyaallah, mudah-mudahan tergolong dengan mati syahid. Amin ya rabbal alamin. Sekedar niki atur tiang, sila mangkin dengan temanto bikin evaluasi ini bahasa dengan ya. Cara agama, hisab, hasibu qabla an tuhasabu. Hitung umur, hitung amal saleh, hitung dosa, ya Allah Taala. Nah, ini yang langka. Araq sopoq dengan alim hitung umur, ya. Fayajidu umrahu sittina sanatan. Itu 60 tahun umur. Wa yuhasabu yaumahu, hitung jelo dia. 60 kali 360. 21.000 satak piraq jelo. Gila. Saq 60 tahun, 21.000 jelo, satak sekian jelo. Nabi base, sekeq tan dose, gaweq pire dose? 21.000. Kalau dua, dua kali 21.000. Faso'iqa, pingsan ulama ni. Falamma afaqa, demen iling, demen inget, demi Allah, sisa-sisa umur ini, jaq manfaatkan untuk bekal sangu saya mati memarep jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mudah-mudahan sami nggih, silaq, mungkin ngiring lepas sekali pedaran niki. Bismillah wa minallah wa ala millati Rasulillah. Bismillah wa minallah wa ala millati Rasulillah. Bismillah wa minallah wa ala millati Rasulillah. Lahu wa lahumul Fatihah. Nane demen tinggal ni anak jari pada bacang wayah surat Yasin. Sai-sai baca Yasin, make sopoq huruf 10 malaekat. Itu te baris te kubur. Pire pule huruf Yasin? 3.000. 3.000 kali 10, 30.000 malaekat doe. Dengan berkat surat ya, Yasin. Kemungkinan membaca amin. Nama itu. Insyaallah. Mudah-mudahan senang bahagia selamat. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.